Puilano hambai rwo chini media person no. Tini 5 nong Khairpur Bidhan Sabha Kendra no twiwi chini Tipra Motha Maharaj Pradyot Kishore ni netritwe je observer chongjakha, o observer rok oro phai sokphaijak. Chini observer o tongo chini borom gwnang YTF ni GS Suraj Debbarma, tei chini borom gwnang Sukuram Debbarma, Sudhir Debbarma, tei John Milton. Borok khorok bwrwi no twiwi kaisa 5 Khairpur Assembly Constituency ni bagwi kaisa observer chongjakmani. Chwng Maharaj Pradyot Kishore ni netritwe chwng kok bai simi chwng saya. Chwng bwskang je 23 ni Assembly Bidhan Sabha je kendro o chwng Maharaj kok rwmani 35 hoite 40 ta o bachanani bagwi. Abono naharwi no chwng tabuk chini protekta besibak je jaga o chini ST voter tongmani o area o chwng abono rwgwi no jachai khlaiwi chwng saimano tabuk chini bwskango teisa chwng village committee election wngnai. O village committee election o chwng bwswk jora tei chini Tiprasa rok, chini Tipra Motha chwng joto thansa samani, thansa ni bagwi bwswk jora borok chwng tabuk mankha. Abono twino chwng tabuk je protekta chini je ADC village, hai khe chini 527 ta jeta ADC village tongmani, o jaga chwng kwplai wngnani bagwi chwng protekta area o chwng already booth committee khanai. Booth committee khaui, booth committee ni bisingo chwng jotto kisu bwskang je village committee nirbachon ni bagwi chwng prostuti suru khai tongkha. Oboni bagwino chwng je nirbachon o chini Tipra Motha ni je thansa, o thansa no naharwi chwng samung khlainani thang tongo. Oboni bagwino chwng protekta area o, protekta VC o chwng thangwi chini observer rok thangwi tongo. Plus ang tini o jaga o ang o 5 Khairpur ni observer wngya phano ang 17 Golaghati ni ang observer se. Phiyaba oro jehetu yang je portion, hai khe yang side khlaino, omo 17 nong Khairpur ang niji bachamani constituency. Oboni bagwino oroni jotto area rok bai kok salainani bagwi tini omo hai khe chwng samung khlailai tongo. Omo hai samungni bisingtwi chwng omo hai kheno uansukjak. Chwng village committee election wngkha hwnkhe chwng swkang bari bo sanai.